Si les gusta salir de tour de un día, acá les dejo una muy buena opción. Este lugar se llama Catarata La Diana y está ubicada en Cinchona, a casi 2 horas de San José. Para ir se puede buscar en Waze por el nombre y se llega en cualquier carro. Es una caminata de un nivel básico de aproximadamente unos 800 metros, unos 500 metros por sendero y el resto por el río. El lugar es gratis y se pueden llevar mascotas, teniendo en cuenta que puede ser complicado para ellas el último tramo por el río. Y como consejo, si quieren tener el lugar solo para ustedes, se debe llegar temprano.